Hai. Ini apa tuh? Ban, anduk, baby. Ini aku habis beli mainan tadi. Aku akan mandiin. Nah, ini ada bannya. Terus ini ada anduknya. Susah ya anduknya. Ada shower. Ini shower. Tapi kan kita belum ada airnya. Kita isi air dulu. Oke, isi air aja. Ini kita taruh sini. Babynya. Nih, gampang gimana? Ini babynya susah ya masukinnya. Karena baby ini karet. Emang susah sih kalau dimasukin. Bukan baby beneran ya guys. Ini baby bohongan. Nih. Kita isi air dulu aja deh. Sini. Ya. Sebentar. Oh, ternyata aku lupa. Ini kan pakai baterai buat nyalain ininya, showernya. Kita kan nggak pakai air sama buat nunjukin doang. Oh, ini tadi mainannya. Nih, tuh. Nih mainannya. Tuh ada baterainya. Buat nyalain itunya harus pakai baterai.